Kardom don marli, pini abangke niphai phli lo. Lake kadokave sami chinilo, pini ke MLA result paklangpo. Lasi komat abangphu tong ke hai ni labangke thang achipuji thipinlang. APHLC, Congress lapen BJP, lason thom aparty abangke Karbi Anglong kengtang kringlo. Lasi komat abangphu, komat a-candidate tong MLA anghoi kachepahai pen kangni longji ni labangke thang achipuji thipinlang. Pini abangke madu abangphu le MLA anghoi chepahai pen ingni sami ilitum kamatha nangji kachesik nangji ke lalo. MLA anghoi ingnidet pen, sorkar ingnidet pen, jongsi ilitum rat det, Karbi rat det akemang akesung kepajokji aphan klemkledet lapen Karbi arat akemang kepachunji aphan klemkledet pulote lake ilitum rat det atum kachesong abangke chengponphit nangpo. Lasi nang BJP asorkar le nanghai pusitame, nang Congress asorkar le nanghai pusitame, nang son thakthaksi APHLC asorkar le nanghai sami lapen kaprek kaprek songjapo ingtang kring abangphu la MLA anghoi kachepatedun abangphu komat abangphu si anghoi kachepahaidun pen kangni ma. Halaso abangphu aphan ilitum pangthek nangpo, komat abangphu si Assam Legislative Assembly mate MLA anghoi kachepahai pen kangni ma, hala aphansi neli ta pangthekdunpo, lapen jongsi haidet pen aphi jongsi Karbi arat akesung kepajokji aphan klemphitphedet lapen Karbi arat akemang kepachunji aphan klemphitphedet pulote lake neli abangke rat det akemang akesung kepajokji aphan abangke neli abangke kachesong along klam along karjapdunji aphan kachesik dingsi dolo. Kachesong along klam along ilitum arjap thipnang lapen rat det akesung abangke jokje tik lapen rat det akemang chunche tik abangke ilitum chesong thip lapen arjap thip pen ilitum kengkam isi isi angtong chejor per nang don marli rat marli atum. Kardom.